Hurian itu hata, amo kadongan sa porsiaon di bagasan goarni itu hata Yesus Kristus. Nunga sahat hita di minggu Misericordias Domini. Ima topik di mingguta sadarion nama dok hasatiao ni debata. Oma sada uno ni pangajarion manang doktrin ni ha Kristenon. Jalan asobui lokang sian roha dohotodi ni akan aporsia. Molo tauhal taringot tu hasatiaon ni debata. Boido tubuh suku-sukun di pikirata nang di aka dongata. Isedo na dapotan hasatiaon ni debata. Songod dia do hasatiaon ni debata. Manoktong do manang muba-uba. Songod dia do sikap ni jolma maradupon hasatiaon ni debata. Boido langgus manang marneang ni roha jolma itu hasatiaon ni debata. Manang lam marsitutu do jolmai. Maka biari jara maka holongi Tuhan debata. Moro tapaubuk topik minggu hasatiaon ni debata. Tuguar ni mingguta sadarion Misericordias Domini. Namar lapatan gok asni rohani Jahobado sadok tanoon. Manang di hata Indonesia di dok. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Jupak kita ma'alus. Ia hasatiaon ni debata. Dada holan tusada bangso. Manang luat. Manang inganan. Alay tu sadok tano oddo. Tu sude natinopana. Jala asido rohana. Hasatiaonna dang namemet. Manang satonga-sotonga. Alay gokdo. Alani dang makulit. Jala dak kurangan Tuhan debata di hasatiaonna. Gokdo. Hama kadongan manghuto tuwa debata. Songon na pinatorang ni Apostol Paulus. Ia hajahudion. Do parsunatoni. Dada holan ruhut-ruhut. Status manang identitas sabing. Alay di hangoluhon di bagasan haserepon. Dohot panguluyon nahibul tutuhan debata. Ido nadapotan puji-pujian siat debata. Alay maol doi siat turohani halak Jahudi pangatusion sisongone. Neang dihirala. Nasida songon statusna di hajahudion dot hasatiaon ni debata. Jada jut do penasida mangundahot dosa. Hamo kadongan marhite-hite minggu Misericordias Domini di jauhod do tuhita huriana perjodo ima manadda hasatiaon ni debata. Hurian itu hatta di tengah-tengah ni situasi na tado pinuaing hinorhon ni pandemi global COVID-19 olo do tubuh suku-sukun taringot tu hasatiaon ni debata. Bohado hita manadda jala marnida hasatiaon ni debata. Hape torop do akazolma na marukir. Torop na marhabo neroha. Torop akan nasusa dot akan asing. Hasatiaon ni debata dang namar lapatan. Dang arong bedi hita kaparukidon. Manang hapor suhon. Hatana do madok. Hapor suhod do jabar muna di portibion. Alay pos marohamuna. Nunga telu hubahen portibion. Debata nasatiai mangalehon baga-baga padonganion na. Tuaka na marsihohot diban. Hatana madok ay ida ma. Say na dongan aku do hamugan upari. Rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Alani nak pero akagalubang tu parngoluon ni akanaporsea. Alay dang matsohot asini rohana. Dang matsohot kesetiaan ni debata. Mangopa jala mangabi kita nak pero virus corona tu portibion. Tu bangsota tu humadiak kita.
Alai dang matsohot hasetiao ni debata mangaramoti hita. Mangulosi tot deta. Di bagasad linggoman ni habok-habong na do saduhut akka na hinokop na. Alani marpangusad dia mahita di bagasak kasatiao di bagasan habok-habong ni debata. Ima na parjolo. Na paduahon mangargahon pamiliton ni debata. Hurian itu hata songo bangso na pinili ni debata. Songo bangso nang madai hasatiao ni debata. Ikosuan jana rata tu rohata. Naso jadi neang rohata maradopon hasatiao ni debata. Naso jadi danggus rohata maradopon hasatiao ni debata. Naso jadi taudahon akaudahon. Di bagasa perdalanan ni ngoruta na parohon rimas ni debata. Ikon lam marhabiara dohita. Dia sini rohan ni debata. Ay di bagasa hasatiao na jupak kita do haulion ni rohana maradopo tu kita akan aporsea. Hati gora ni debata majuzolma toktong marhabediaon maradopon ibana. Bangso na mangargahon pamilito ni debata ima bangso na manahan di panupaon ni debata jalamonang di ujung na. Edeta nomor 787 ayat sada madok. Ikom monang dohita, ikom monang dohita, ikom monang dohita di ujung na. Na porsea doau di debata ikom monang dohita. Na patuduhan na makadongan haporseaon na marpangotak. Manoktong do hasatiao ni debata, ido na sinurirakon ni akapanurirang. Jesaya madok ay mucak piak kaduluk, jala humuta la karubean, alayang goasiasi ni debata na sotupa mucat siako. Jala padan ni hadamioko, na sotupa humordit ninna Jahoba siasiho. Porsea rohita di hasatiao na, mangaramoti hita, mamulus pandemi COVID-19. Haporseaot tatuiba na mga jarhita, mangudahon lomo ni rohan ni debata. Haporseaot tatu debata, mga jarrohata, marsihohot, manguloy parsuruan ni pamareta. Dio diakauluan ni akahuria, laho manggotapon virus corona. Mamukasian diri tabi, keluargata, na humadiak kita, dohot huriano. Aida holani. Haporseao di debata nasatia, majauhita toktong marsihohot mangurupi. Paneakon boban niakaruas, doot masyarakat na makilalahon pangotak ni pandemi. Virus coronai, nakpe masa aturan, pembatasan sosial berskala besar, PSBB, alai gabe momentum manang kairos mai, tuhita patupa kepedulian sosial berskala besar. Jalanunga tapatuduhoni di Ganop Huriata. Khususnya di distrik DKI Jakarta, 23 rumah Huriata. 53 resort di HKBP distrik Walu DKI Jakarta Raya. Ido haporseaon namar perbui, ido haporseaon namar pangotak. Haporseaon namar pangotak ima, haporseaon narade berbagi kasih tuak kadonganna. Dada hola ditiki masa aka na masa alai dodo diki na huranga kita. Di sido iko patarida honota akan aporsea saling berbagi masih tangyangan mangaleon panugunuguan. Pinuji madebata di bagasan anak na Tuhan Yesus Kristus. Nasatiai na mengajar rohani ruas dot aka pangudana. Dia kapabahena daringka di tonga-tonga ni portibion. Atong di paso-paso debata ama huriana. Di paso-paso debata ama sudia karuasna na marminggu sadarion. Iba nama na mangaleon alus akan daringka tuhita. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus dileokodo oleh Tuhan hasati omu. Napaluasok kami ro
tujulum marhiti aka permingguan di distrikon do diaka huria-huria na asing na dohot ali Tuhan songon pemirsa nasida, songon penonton nasida di acara ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Sedariong. Om ali Tuhan asini roham, ala huboto hami dilihat portibion kok do asini roham. Dada na madok gudanga kasih taonon alai pos do rohanami di si taonon ipe manguda do ho ali Tuhan. Rodo ho majupangi hami ganu mersedasada. Di jama hodo roho atau dinami pamatang nami. Alani pasu-pasu ma huriam mersedasada. Jala porsea dohami Tuhan, opa ommu dohami, abingommu dohami le Tuhan, di manangaha pena hudahami. Atong sahatu homa saluhutna ngolu nami daot daging nami. Amin.